ini kita akan review ya Fetal Monitor, itu Doppler untuk pemeriksaan janin. Ini tipe BT 350 Bistos ya, made in Korea. Korea bener bos? Ya. Made in Korea. Nah ini bentuknya sangat amazing dan wonderful ya. Nah ini bagian konektor untuk truknya, terus ini adalah bagian on off nya. Nah ini truk 1, truk 2 dan truk 3 ya. Terus dilengkapi dengan kertasnya ini ya, manual book ya, terus ada jeli ya. Nah ini bracketnya, terus ada juga chargernya ini, adaptor AC DC, kemudian ini adalah bagian kabel powernya ya. Ini sangat komplit ya sahabat-sahabat ya. Oke bos. Wah, masih adil nih. Iya nih, kita lagi ini Bistos BT 350 nih, dilengkapi dengan alat pemegangnya ini. Nah ini bagian belakangnya sangat cocok ini ya, digunakan di klinik-klinik dan rumah sakit ya. BT 350 monitor fetal. Nah ini bagian untuk konektor kabelnya.